Vale, tenemos las dotes, ¿vale? Vamos a ir un poquito rápido y nos pararemos en las dotes realmente importantes. Porque, bueno, es tarde, tengo hambre, bla, bla, bla. Y me queda poca bebida, que eso es lo peor. Vale, la dote del dragón aberrante. Estás de Eberron y lo que te da es un truco de hechicero y un conjuro de nivel 1 de hechicero. ¿Vale? En este caso está muy bien, porque al ser druida tú puedes coger cualquier cosa de hechicero. ¿Vale? Y lo bueno que tiene es que la constitución es la habilidad para lanzar conjuros. Sí es verdad que no va a ser tanto como tu sabiduría, pero sí que aún así va a ser elevado. Por tanto te da la opción de poder coger incluso algún ataque a distancia. Y como en nivel 1, pues puedes coger, por ejemplo, el conjuro de escudo. Así que es muy buena elección, porque además te da +1 de carisma. Ahora sí, no es... O sea, ahora bien, no es la mejor. No es la mejor. La vamos a poner un tier B. Actor es una cosa de roleo. Alerta es +5 de iniciativa. No es tan importante ni vamos a tener tanta destreza como otras clases. Pero aún así, alerta está muy bien porque no te puedes sorprender. Y además, como vas a tener una percepción pasiva muy buena, vas a poder intentar ser como el faro de tu grupo. El sistema de alarma de tu grupo. No te van a poder sorprender. Y si te sorprenden al resto del grupo, porque superen tu percepción pasiva, que eso ya es bastante, vas a poder intentar proteger a tus aliados porque vas a tener una gran iniciativa y encima no vas a estar sorprendido, o sea que vas a participar en ese turno de sorpresa. Así que es muy buena dote, pero no es tan buena como, por ejemplo, para un pícaro. Vale, iniciado en artífice. Conjuro, o sea, es una dote muy mala que te da un truco o sea, te da un conjuro de artífice, pero va por inteligencia, así que no te merece la pena. Atleta es una dote terrible, que no te da ningún tipo de beneficio. Vamos con... A ver, el beneficio que te da literalmente es que te aumentan 1 la destreza o la fuerza, pero hay muchas mejores opciones y el resto de cositas que te da no merece la pena ni lo más mínimo. Luego tenemos suerte abundante, que es exclusivo de medianos. Y esto lo que te da es básicamente que puedes compartir la dote de afortunado, es decir, lo de que si sacas un 1, relanza tu dado, a uno de tus aliados. Pero, como tal, no te merece la pena mucho porque pierdes tu opción hasta que creo que es el final de tu próximo turno. Por lo tanto, no es una muy buena dote, más bien lo contrario. Así que lo vamos a dejar en un tier D. Solo te serviría si quieres dárselo a, por ejemplo, a un... A ver, no es muy buena dote porque no tiene atributo extra. Más que nada por eso. Pero bueno, aún así, si lo usas como soporte, medianamente. La dote de Charger, el cargador, es una muy mala dote. La dote de Chef puede estar bien si necesitas +1 en sabiduría. Y básicamente lo que te da es que los que coman tu comida van a recuperar más puntos de golpe. Y además puedes preparar unos aperitivos que van a dar puntos de golpe temporales iguales a tu modificador de competencia, que es un pequeño bonus. Así que puede estar bien si deseas rellenar tu +1 de sabiduría y constitución y te has fundido ya todas las dotes. Pero es algo un poquito más de roleo, situacional, bla, bla, bla. Maestro en ballestas. No te sirve de nada porque no tienes competencia ni siquiera en ballestas. La dote de aporreador funciona en forma salvaje. Y además, cuando ataques cuerpo a cuerpo, seguramente vayas a atacar con un bastón. Así que te puede llegar a funcionar medianamente bien la dote de aporreador. No va a ser tan bueno como para otros. Y además te da +1 de fuerza o constitución, que seguramente vayas a utilizar en constitución. Así que se va aquí. Bueno, aquí sí lo usas con forma salvaje y tienes alguna forma que le vayas a poder sacar partido. Yo creo que será más. Duelista defensivo, nada. Sí que vamos a tener +13 de destreza para usarlo, pero no vamos a tener un arma sutil. Nunca. Lo raro sería tener una. A lo mejor puedes tener una cimitarra, pero aún así es tan situacional que lo vamos a dejar aquí, pero vamos. Bueno, esta la podemos dejar aquí. Luego tenemos miedo al dragón, que si escogemos un dracónido lo podemos usar
Y básicamente nos da +1 de carisma, +1 de constitución o +1 de fuerza. Solo lo usaremos para darnos +1 de constitución. Y lo que va a hacer es poder meter un miedo a los rivales con el aliento. El problema es que va a ser con tu modificador de carisma. Y solo por eso ya, evidentemente, no va a ser una buena dote para nosotros, que no vamos a tener un buen carisma. Luego tenemos el pellejo del dragón, que lo que nos da es la armadura natural de +13 y nos va a dar +1 de fuerza, +1 de constitución o +1 de carisma. En este caso, va a ser +1 de constitución. Está bien, entre comillas, porque, por ejemplo, vamos a poder tener 17 de CA con el 13 de la CA base, más 2 de destreza, más el escudo. Así que más o menos puede estar medianamente bien, pero necesitamos usar un dracónido. Y además tener desvariada la constitución, aunque, como ya veremos, hay una opción mucho mejor para sumar +1 a la constitución. O sea que sería otra segunda opción para el tema de la constitución, que lo veremos aquí. Y además, bueno, te da combate desarmado, pero no te interesa ni lo más mínimo. Esta dota, pues, aunque sea muy mala, te da detectar magia, dispelear magia y levitar. Pero no te merece la pena. Porque además usa tu carisma y en general no te da atributos. Así que no vamos a llevar prácticamente nunca ningún arma, y menos 2. Esto es de roleo. Durable, básicamente lo que te hace es que cuando recuperas un dados de golpe, vas a poder volver a vas a recuperar como mínimo 2 veces tu modificador de constitución y va a dar +1 de constitución. Yo creo que es peor que las otras opciones, salvo la de Chef. Así que creo que la pondría por detrás de Chef, porque considero que Chef es mejor, ¿vale? Luego, si vamos a ser Duergar, ¿vale? Esta opción no es tan mala, ¿vale? Porque nos va a dar +1 de constitución, y si tomamos la acción de esquivar, que la podemos tomar mientras estemos en forma salvaje, vamos a poder recuperar muchos puntos de golpe, ¿vale? Así que sí que la voy a poner aquí, aunque es situacional, y como siempre hay mejores opciones. Ahí sí. Adepto arcano, o sea, no. O sea, adepto sobrenatural no lo vamos a poner porque literalmente la invocación sobrenatural que nos puede servir a nosotros quizá es la de visión en la oscuridad, pero ni eso. Así que yo diría que no. Adepto elemental, no tienes tantos conjuros de un solo tipo como para justificar la elección de esta dote, en mi opinión. Así que yo creo que lo vamos a poner aquí. Salvo que seas el druida del círculo de fuego salvaje, que lo puedes poner en fuego y más o menos puedes llegar a justificarlo. Luego tenemos puntería élfica. El problema de puntería élfica es que no vamos a hacer casi ninguna tirada de ataque, y por eso lo vamos a dejar en un tier C bajo, salvo que queramos usarlo de alguna manera, ¿vale? Pero es muy situacional. Luego tenemos desaparecer, que es para gnomos y va a dar +1 de destreza o +1 de inteligencia. Ya solo por eso no creo que merezca la pena ni lo más mínimo. Así que lo vamos a dejar en tier. Vale. Luego tenemos esta, que nos va a dar +1 de inteligencia, +1 de carisma, y nos va a dar un teletransporte. Y, como hemos dicho, hay mejores opciones. Así que otra que se va al tier D. Tocado por lo feérico. Esta es una muy buena opción, que la vamos a dejar en tier S. ¿Por qué en tier S? Bueno, tier A. No nos flipemos porque hay mejores. Tier A. Esta va a ser, yo diría, que la mejor opción para llegar a ese 18 de sabiduría, en el caso de que tengamos 17, ¿vale? Esto es porque nos va a dar paso brumoso y además otro conjuro de nivel 1 de la escuela de adivinación o de encantamiento, siendo tus mejores opciones, en mi opinión, marca del cazador para aquellas construcciones cuerpo a cuerpo con forma salvaje, o por ejemplo regalo de celeridad, que nos va a dar un D8 de iniciativa durante 8 horas. Así que muy buena dote para el druida. Iniciado en la lucha, nos va a dar un estilo de combate y no lo vamos a necesitar. Hay mejores formas de ganarse estas cosas. Como hemos visto, que los Tiflin eran muy malos para los druidas, también es muy mala su dote racial. Luego tenemos la dote de agarrador, que también es muy mala,
Luego tenemos maestro en armas pesadas, que no vamos a atacar con armas pesadas nunca siendo druida. Lo mismo pasa con disparar siendo druida. Curador es una dote que es regulera de por sí porque no da ningún tipo de atributo, pero para druida tampoco nos sirve porque ya tenemos muchas curas con nuestra clase base. Luego, armado fuertemente, da +1 de armadura y nos da competencia con armadura pesada. En mi opinión, si queremos competencia con armadura pesada y nos la permite nuestro máster, hagamos una multiclase. A clérigo, en este caso. Demasiado situacional, +1 de fuerza. No vamos a usar esto prácticamente nunca, porque ese +1 de fuerza no lo vamos a aprovechar. Y además, el tema es que la reducción de daño es mediocre. Y realmente como druida no vamos a crecer nada con una dote. O sea que no... Yo no la cogería para druida, la verdad. Bueno, igualmente con esta otra dote racial de Tiefling también se va fuera. Porque ya hemos dicho que los Tiefling no son nada buenos con los druidas. Así que... nada de nada. Líder inspirador, no tenemos el suficiente carisma para satisfacer esa cantidad de carisma requerida para que los puntos de golpe temporales sean excepcionales. Aún así no es una mala dote. Y si por un casual tenemos 14 de carisma, puede ser medio buena. Luego tenemos mente astuta, que es de roleo. Luego tenemos armado ligeramente. No. Ya tenemos competencia con armadura ligera. Lingüistas de roleo. Afortunado. Yo diría que un tier C bajo. Porque realmente no vamos a hacer tantas tiradas de ataque. Y solamente lo usaríamos para tiradas de salvación, pruebas de habilidad y poco más. Así que tiene menos valor que en otras clases. Asesino de magos es mala dote. Iniciado en la magia en general no nos va a servir para nada porque no queremos ningún conjuro. Pero bueno, si alguien quisiera algún conjuro de algún tipo que no esté en la marca del dragón aberrante, pues ahí lo tiene la opción. Adepto marcial no lo vamos a querer para absolutamente nada, porque nos da una maniobra de batalla del maestro, o sea, perdón, una maniobra de combate del maestro de batalla del guerrero, que no lo vamos a querer. Luego tenemos maestro en armadura intermedia, que lo que nos da es que no nos impone desventaja con las armaduras intermedias y nos va a permitir añadir +3 en vez de +2 de destreza como límite. Puede ser algo situacional, pero solamente para dotes ya muy del final. Si queremos algo de CA y no sabemos qué queremos. Pero bueno, lo puedo dejar en un C. Adepta a la metamagia, que no sé dónde ha ido a parar porque se me ha escapado. Aquí. Adepta a la metamagia puede estar bien para habilitar algún combo. Así que yo creo que lo vamos a poner también en el apartado de igual me lo pienso para algún combo. Y luego tenemos móvil, que sí que puede estar muy bien, especialmente para construcciones de forma salvaje, porque no dependemos de la movilidad de nuestra raza, sino de la movilidad de la forma salvaje. Así que móvil puede estar muy bien si queremos hacer algún combo guay con forma salvaje. A ver, yo diría que más es un tier B alto, pero ahí está. Moderadamente armado no nos sirve para absolutamente nada, porque ya tenemos competencia con armaduras intermedias. Luego tenemos combatiente armado, que realmente tampoco nos sirve de nada, porque normalmente seremos nosotros los montados. Así que sé que suena muy mal, chicos, pero... Vale, luego tenemos observador. Observador como tal, sí que a mí personalmente me gusta, porque aumenta en 5 tu percepción pasiva y tu investigación pasiva, ¿vale? Eso está muy bien, junto con el +1 de sabiduría. Por lo tanto, es otra muy buena opción a +1 de sabiduría. Yo pondría que es la segunda por detrás de tocado por lo férico, ¿vale? Pero aún así es buena opción. Simplemente es inferior. Furia orca no nos vale para absolutamente nada. La dote de perforador tampoco nos vale para nada porque no vamos a atacar con armas de perforador y por tanto no nos sirve. La dote de envenenador
es muy mala. La dote de experto en armas enastadas puede estar bien para el círculo de las esporas. Y por tanto se va a un tier B. Aquí, ¿vale? Sí que puede estar bien. Te puede dar ese segundo ataque que no tendrías siendo solo druida. Así que puede estar bien. Y por tanto, tier B. La dote de prodigio la vamos a quitar porque literalmente hay una mejor que ni siquiera limita, que es Skill Expert, que es experto en habilidades, que hace exactamente lo mismo que prodigio, pero no limita las razas. Y lo que te da es +1 a la característica que tú quieras y experto y competencia en una habilidad que quieras. Puedes variar, puedes poner experto en una y competente en otra. No hace falta que sean la misma. Por tanto, Skill Expert es una muy buena habilidad de relleno. Y se va a un tier A. Luego tenemos Resiliente, que es nuestro primer tier S. Resiliente, ¿por qué es tier S? Porque nos hace que tengamos competencia en tirada de salvación en la que nos sumamos la característica. Por tanto, podemos, por ejemplo, dejar nuestra constitución en 15 o en 17 y sumar +1 cuando cojamos la dote de Resiliente, lo que nos dará un montonazo de puntos de golpe según el nivel en el que estemos y además nos va a dar competencia en tirada de salvación por constitución, que eso nos servirá para mantener la concentración, que es lo más importante para un druida. Más incluso que cualquier puntuación de sabiduría. Así que por eso lo dejo tier S exclusivo. Y hablando de tier S exclusivo, también vamos a añadir el segundo tier S, que es lanzador en combate o como queramos llamarlo, Warcaster, ¿vale? Que en este caso lo que nos da es ventaja en tiradas de salvación por constitución para mantener la concentración, ¿vale? Y eso es estas dos en conjunción hacen que el druida no pierda lo mejor que tiene, que es sus poderosos conjuros de concentración. Así que sí, si queréis ser un druida, ¿qué tenéis que tener? Tenéis que tener una buena puntuación de constitución con esas dos dotes que están en el tier S y luego ya mejoramos nuestra sabiduría, que mínimamente tiene que ser de 16. Y luego ya la subiremos a 20. Pero preferiblemente es mejor si tenemos a nivel 4 esas dos dotes, estamos... Vamos, de lujo. Así que sí, yo creo que esas dos dotes son las que prevalecen por encima de todo en cualquier tipo de construcción, salvo que queramos hacer un círculo de las esporas un poco más enfocado al combate cuerpo a cuerpo. ¿Vale? Esa sería la única excepción. Y aún así también funcionaría bien ahí. Así que bueno, ya sea antes o después, esas dos dotes son las mejores para el druida. Vale, luego tenemos el filo del renegado, que es para un arma en concreto, que no vamos a usar porque no usaremos prácticamente ningún arma, y además no tendremos competencia para ello. Por tanto, lanzador de rituales puede estar bien, pero ya de por sí lanzamos rituales, y lo único que haría esta dote es darnos rituales que no estén en nuestra lista de conjuros. Por tanto, si queremos algo así, pues bueno, habilita la construcción. Luego tenemos también atacante salvaje, ¿vale? Atacante salvaje, como tal, no nos vale para absolutamente nada y es una terrible dote. Así que se va al tier de cabeza. Luego tenemos segunda oportunidad, que es solo para medianos. En esta ocasión nos da +1 de destreza, +1 de constitución o +1 de carisma. Y como tal, esto lo que nos hace es que podamos utilizar nuestra reacción cuando nos golpeen con una tirada de... No, era... Sí, eso. Cuando nos golpeen con una tirada de ataque, podemos utilizar esto para hacerles que relancen esta habilidad. Y solo lo podemos usar una vez por combate o por descanso corto. Así que bueno, vamos a dejarlo aquí porque nos puede dar +1 de constitución. La dote de centinela como tal puede que nos dé más ataques, sobre todo con forma salvaje y con círculo de las esporas. Así que yo creo que lo podemos dejar en un tier B sólido, pero aquí. Y claro, sería una vez tengamos ciertos atributos, etcétera, etcétera. No sería como la primera opción, pero sí que nos sirve. Luego tenemos la dote de tocado por lo oscuro. En este caso también podemos usarla para darnos +1 de sabiduría. Por tanto, solo por eso se va al tier A. Es inferior a la dote de tocado por lo feérico. Perdón, tier A.
es inferior a la dote de tocado por lo feérico. Bueno, sí, yo creo que es tier B. Es tier B, pero aquí. Al mismo nivel. No, es un poquito más. Es más versátil. Y nos da invisibilidad y un conjuro de nivel 1 de la escuela de nigromancia o de ilusión, ¿vale? Así que podemos elegir entre esas dos escuelas un conjuro de nivel 1. Y bueno, invisibilidad está bien porque no la tenemos como druidas de base. Así que puede estar bien, pero, hombre, evidentemente es mucho más poderoso tocado por lo feérico porque Paso Brumoso es bastante más superior a invisibilidad en términos de combate en la gran mayoría de casos. Vale, así que bueno. La dote de francotirador no nos vale para nada. La dote de experto en escudos tampoco nos vale para nada. La dote de habilidoso, si necesitas muchas habilidades, pues ahí está. La dote de acechador es terrible. La dote de acuchillador también, porque no vamos a atacar con armas cortantes prácticamente nunca. La dote de francotirador de conjuro, digamos, que no sabría cómo traducirlo ahora mismo. Lanzador preciso, creo que se puede llamar también en algún lado. También es una mala opción porque no tenemos conjuros de tirada de ataque. O tenemos 2, 3. Así que no lo vamos a usar prácticamente nunca. Por tanto, es una muy mala elección. Y tenemos también, por otro lado, la dote que vale solo para enanos y razas pequeñas. Que lo que hace es que nos da 5 de movimiento, más 1 de destreza y competencia en acrobacias o atletismo. ¿Vale? Buena opción de relleno si queremos más 1 de destreza, pero en general no queremos eso. Así que un tier C, si por lo que sea queremos rellenar nuestra destreza y no queremos usar experto en habilidades. ¿Vale? Más que nada, esa sería la única vez que lo consideraría. Luego tenemos también la magia de Svirnelbling. Nombre nada complicado, por supuesto. Ahora os leo. Es que estoy en un frenesí para intentar acabar. Ahora os leo y ya respondo con felicidad. Y bueno, esta magia lo que te da es la magia de contorno borroso, ceguera o sordera, disfrazarse y, si no recuerdo mal, no detectarse. O sea, no detección. Y solo puedes usarlo si eres gnomo de las profundidades. Malísima, en mi opinión. Alboroto de taberna es una dote troll que a mí me encanta, pero telequinético es otra muy buena opción que se va directamente al tier S, aunque por debajo de las otras dos, ¿vale? Telequinético está tan bien que básicamente con su acción adicional puedes mover a un aliado 5 pies sin provocar ataques de oportunidad. Puedes moverte a ti mismo o puedes intentar mover a un enemigo. O sea que puede servir para salvarte a ti o a tus aliados, o puede servirte para empujar a un enemigo, ya sea por un precipicio, por lo que sea, o por una zona de control como rayo de luna o crecimiento espinoso. Así que muy buena opción que te va a dar más 1 de sabiduría también y una mano del mago invisible. La mejor opción. Es verdad que Paso Brumoso gratis también llama mucho, pero la otra es más completa en mi opinión. Yo la prefiero. Telepático, evidentemente es de roleo. Duro, no te sirve para forma salvaje y por tanto solamente te serviría para no forma salvaje, forma humana, digamos. Así que no me parece que sea buena. No nos va a servir nada aprender dotes, competencia con armas. Y por supuesto tampoco nos va a servir conseguir una dote exclusiva de Elfo de los Bosques para conseguir el pasar sin rastro, porque ya lo tenemos en nuestra lista. Y eso es todo. Hemos terminado. Ya puedo cenar. Vale. Y esto es en general la lista. Lo importante que es, pues lo importante es que tengáis en cuenta 3 cosas. La primera es que tenemos por encima de todo la dote de resiliente para darnos competencia en tiradas de salvación por constitución. La dote de lanzador en combate.
para darnos ventaja en pruebas de... en tirada de salvación por constitución para mantener la concentración. Y por último tenemos telequinético también, que es muy bueno para el tema de movimiento forzado y tal. Y por tanto esas 3 son las mejores dotes, ¿vale? Y luego tenemos las dotes de relleno, que son las dotes para sumarnos +1 de sabiduría o +1 de constitución, que como ya hemos visto hay un montón, ¿vale? Y ya la tercera opción serían las dotes de construcciones adicionales, que podrían ser móvil, para potenciar nuestra habilidad con formas salvajes, maestro en armas enastadas, para mejorar la del círculo de las esporas, o centinela, para mejorar cualquiera de esas 2 que hemos comentado, ¿vale? Esos serían los 3 tipos de dotes en los que nos tenemos que centrar como druidas, ¿vale? Las de relleno, esas 3 del tier S, y las de habilitadoras específicas de cierto tipo de construcciones, ¿vale? Así que no es tan difícil porque no tenemos tanta elección de dotes. Como ya hemos visto, posiblemente sea la mayor cantidad de decks que vais a ver, excepto por el monje, que va a tener una cantidad incluso más grande que este. Así que nada. Y ya sí que hemos acabado.